Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ahalan nikah wa harama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidah ingkang tansah kula hormati nuling ingkang tansah kula muliaken. Dumateng sedaya para punggawa-punggawaning praja, para tamu undangan, khususipun sedaya wonten ingkang rawuh. Ingkang kaping sepindah dumateng panjenenganipun para pangemban-pengembating praja Desa Kebanaran. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Sunaryo SPD ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah sahibil hajat panjenenganipun Bapak Ahmad Syukur ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula muliaken. Mudah-mudahan Bapak Ahmad Syukur sakeluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten sakrimbit mempelai berdua panjenenganipun Pratu Marinir Adi Santoso kadhawuhaken kalian Tinayu Firda Anissa SPD. Mudah-mudahan pinanganten sakrimbit dipun dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah ingkang shaleh lan shalihah. Ugi sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar pangombyong pengantin putri saking tlatah Rawangloh. Wabil akhos ugi dumateng pangombyong pengantin kakung saking Kaligondang Kebanaran ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar marinir saking Cilandak. Leres. Alhamdulillah menika saking Pak Komandan, alhamdulillah berserta ibu derek hadir derek rawuh. Karena ngapunten mangke niki dereng wonten ingkang paring pirsa, tidak mengurangi rasa hormat kami Bapak beserta ibu. Mudah-mudahan selalu diberikan berkah umur, diberikan menjadi pemimpin yang adil, yang amanah, yang mampu memimpin para anggotanya supados tambah manfaat, tambah barokah, ugi maslahah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar pengantin kakung ugi pengantin putri ingkang tansah kula hormati, Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Bu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang umur, sehingga kita bisa berkumpul bersama, bermuajahah bil wujuh dalam rangka walimatul arus atas Pratu Marinir Adi Santoso kadhawuhaken kalian Tinayu Firda Anissa SPD ingkang alhamdulillah telah melaksanakan akad nikah ijab kabul wonten ing Rawalo tepatipun hari Kamis kemarin tanggal 9 Desember 2021. Alhamdulillah ijab kabulipun berlangsung kanthi lancar lirik ing kalih saking candikala menapa. Mudah-mudahan kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten ing dalemipun Bapak Ahmad Syukur sak keluargi andadosaken berkah wasilah kagem pinanganten sakriwit dijadikan keluarga yang mawaddah warahmah wasakinah, dipun kabul sedaya hajat kanthi barokah. Amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat beserta salam ya Allah
kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, sumerep pinangantene niki jujur mawon kula ya deg-degan pating kranyas pating krembut barangan karena ternyata kadose lewih timur ketimbang kula, tapi niki kula pun kedisitan alias kesalip. Tapi mboten napa namanya rezeki pramila dipun berkahi Jawa hari ini, mudah-mudahan hujan hari ini dadosaken turunnya manfaat barokah kagem sedaya warga masyarakat Kebanaran. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken Pak Ahmad Syukur, al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan di alam dunia. Namanya orang tua meriksani anak sehat tok dirasane pun seneng. Betul Bu? Luwih-luwih meriksani putrane salat boten ketinggalan, saged maca Al-Qur'an, cita-citane ka ijabah, mampu ngangkat derajate tiyang sepuh. Ingatase Pak Ahmad Syukur mung sinaosa maaf dados tukang kuli supir ning alhamdulillah menika berkah rezekinipun Bapak Syukur sampai almarhumah boten wonten menika titip pesan kalih Ananda Adi Santoso Espestu supados dados lare ingkang saged mendem jero junjung dur kalih tiyang sepuh. Alhamdulillah cita-citanipun almarhumah kaijabah, wasilah saking berkah rezeki Bapak Ahmad Syukur melahirkan seorang Mas Adi Santoso leres-leres Yai kakung ingkang bertanggung jawab, bahkan boten namung sebagai lare sakmenika dados swaminipun Mbak Firda Anissa. Masya Allah, nek ndeleng tentara ki rasane seneng Bu. Dari sorot matanya saja karisma. Sampai mangkene iki kula sumerep kanca-kancane Mas Adi Santoso, jalannya saja sambil lembang. Tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Nyanyi betul begitu Pak Komandan? Sampai-sampai Mas Adi Santoso mesam-mesam langsung ngendika Sabta Marga. 1. Kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. 4. Kepingin tahu lanjutannya Mas Adi? Luar biasa, mantep. Nyeng ya jane pitu-pitune apal Mas. Cuma gue ngesuk maning bukan diundang. Maka suatu keberkahan kangge Bapak Ahmad Syukur dipun paringi putra putri ingkang Masya Allah begitu bekti kali tiang sepuh. Maka hari ini Mas Adi Santoso leres-leres sampun dados imam keluarga, sampun dados kepala rumah tangga. Maka Mas Adi, Mbak Nisa, kula paringi pirsa ternyata nikah itu nikmat. Ndean. Niki walaupun barang referensinya ndean, tapi ternyata nikah niku 10%-nya nikmat, yang 90% enak banget.
Dea. Loh, ternyata terbukti nikmatnya orang nikah. Saya diceritani sama Mbak Firda. Mbak Firda Nisa niku cerita wingi pas malam pertama rasane grogi, deg-degan, pating keranyas, pating kerembut. Saking was-was deg-degan khawatir hati grogi, ternyata Mbak Nisa wetenge rada mules. Bareng dikimput-kimput namanya entut ra kena dijak kompromi. Bareng dikimput malah nggone ngentut monene dawati. Mas Adi Santoso jawab, manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Napa malih bodol lan pengantin. Mbak Putri nang kamar kepentutit, kakine ngomong, bar mangan badang apa? Makin niki ibune mangkat tindak ngaos kesandung watu, bapake matur matane pecicilan. Ora kemutan min gone dadi pengantin anyar, makin niki Mbak Nisa kesandung karpet, sing kesandung Mbak Nisa sing syok Mas Adi Santoso. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempol sing delus-delus bokonge. Terbukti nikmatnya orang nikah niku luar biasa. Tapi harus pirsa juga Mas Adi Santoso kalian Mbak Nisa. Namanya nikah mboten namung nggih setahun 2 tahun. Nikah niku nggo selawase nganti tekan akhir hayat, sampai tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Maka di dalam Islam seorang laki-laki boleh memilih, seorang perempuan pun boleh menentukan. Kata Nabi, seorang wanita dinikahi sebab 4 perkara. Yang pertama, lima liha, wali jamaliha, wali hasabiha, wali diniha. Seorang perempuan dinikahi sebab 4 perkara. Yang pertama, pilihlah seorang wanita karena hartanya. Milih wong wadon sebab sugih, pinter golek duit, syukur anake wong sugih. Dipikir-pikir kok malah wong lanang sing matre. Oh, jangan salah. Kanjeng Nabi ngendikaken yang namanya seorang pengantin laki-laki menikahi seorang perempuan boleh maharnya niku dari modal saking tiang sepuh boleh, dimodali kakange oleh. Tapi Kanjeng Nabi ngendikaken saapik-apike mahar adalah dicari dari jerih payah keringatnya si calon pengantin laki-laki itu sendiri. Maka Kanjeng Nabi waktu sengin, terbilang usianya masih muda, belia 25 tahun, mengkhidbah seorang wanita istimewa nggihpun menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang istimewa ugi. Padahal waktu niku non sewu statusnya Sayyidah Khadijah janda 2 kali. Tapi jangan salah, walaupun Sayyidah Khadijah waktu niku statusnya janda 2 kali, tapi beliau janda terhormat. Kenapa janda terhormat? Yang pertama, karena beliau walaupun janda tapi seorang wanita saudagar kaya raya. Yang kedua, dari keluarga yang baik-baik. Dan yang ketiga, walaupun janda 2 kali tapi janda ditinggal sedo. Jadi 2 kali menikah, garwane niku sedo terus. Maka Kanjeng Nabi menyiapkan mahar ingkang istimewa untuk mengkhidbah seorang wanita ingkang istimewa. Maka di zaman sekarang, kalau ada seorang laki-laki memilih seorang perempuan karena sugih, sah-sah saja, boleh-boleh saja, monggo kerso. Cuma jangan jadi prioritas utama. Kalau seorang laki-laki memilih seorang perempuan untuk dinikahi mung mergo sugih, maka resikonya tinggi. Karena sing wadon lebih pinter golek duit,
Maka sing kakung harus punya iman sing kandel, agama sing lebih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort. You know effort? Nah, effort niku bahasa asli Cilacap. Kene kali gondang langka. Effort niku usaha. Karena si perempuan anake wong sugih, si perempuan lebih pinter golek duit, maka sing kakung harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort, harus punya usaha. Masa dadi wong lanang kepala rumah tangga mu ngarep-arep BLT karo PKH? Blompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kayak petelesan kotor. Mata. Maka Kanjeng Nabi mengatakan ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dados menungso niku ken semangat marang barang kebagusan. Wasta'in billah, kalau ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti Allah. Yang paling penting lagi wala ta'jis kata Nabi. Aja males, aja beler, aja cara Cilacap niku beler cara mriki napa nggih Bu? Bu, Ibu yang belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Onten sing mboten keduman, mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah Allahumma. Angge nuwun sewu nek cara Cilacap mbeler niku malesan. Cara kali gondang napa? Keset. Cara bahasa apa mana ya Indonesia ini ya malas-malasan. Dalam cara mereka ndablek. Ya ora apa-apa lah, karena punya yang merekomendasikan. Ndablek, beler, malas, wegah-wegahan, keset. Maka ternyata Kanjeng Nabi pun gak suka sama uang kok sing seneng males-malesan. Maka waktu pun dibagi wonten 3. Ailullah, qailullah, hailullah. Kita niki ndak boleh tidur setelah habis subuh. Namanya disebut hailullah. Waktu hailullah kita nggak boleh niku kebiasaan isuk turu beler, wegah-wegahan, males-malesan. Karena ternyata bar sholat subuh nganti tekan jam 10 niki kok ngantuk ke luar biasa. Memang wajar, tapi ternyata Kanjeng Nabi pun boten remen kali tiang sing males wong sing beler. Maka kita kudu semangat nyambut damel golek maisah. Tapi wonten waktu namanya qailullah. Qailullah niku adalah waktu selepas habis zuhur. Lah nek qailullah niku dianjurkan untuk istirahat ngaso sedela. Dados wayah-wayah bar zuhur ngaji kok jam 1, ngaji kok jam 2, mesti ngantuk banget iku. Karena memang Kanjeng Nabi mengatakan qailullah niku wayahe istirahat ngaso. Ning ngaso teng mriki mboten artine sare turu temenanan niku mboten. Mung sekedap ngaso lenggah, lajeng estu-estu ngunjuk, ngombe, dahar, istirahat ngaso niku pun diwastani waktu qailullah. Lajeng wonten malih diwastani ailullah. Ailullah niku adalah waktu selepas habis salat asar, pamali ora ilok bar ngasar kok sare. Niku ora ilok banget. Mulane teng Jawa pun ndak boleh ngarepaken maghrib niku sare, mboten pareng. Karena memang waktu ailullah kok sampai sare, maka gampang nimbulaken penyakit. Lah niki wayah-wayah jam 11 langkung. Kok antuke ngaos radi ngantuk. Niku kira-kira masuk waktu nopo? Ternyata kita niki masuk waktu di mana wong ngaji pancen digoda karo setan. Setan yang menggoda wong sing pada ngaji namanya setan wasnan. Setan apa Bu?
wasnan. Setan wasnan niku sengaja nebaraken tepung teng netrane jenengan, nebaraken tepung teng mripat supaya wong ngaji niku gampang ngantuk. Yang kedua, wong ngaji niku dela-dela wegi bae. Ngene lungguh boten anteng. Kenapa? Sengaja setan wasnan nyebaraken paku teng kursine jenengan. Lah niki wis disebar pakune teng kursine jenengan, wau pembawa acara ngendika antuke ngaos mandap jam zuhur ketika lagi azan. Dadi nek kurung azan urung mulih mudhun. Kepripun niku Pak Ahmad Syukur? Leres. Oh. Memang Pak Ahmad Syukur sing ngrasakaken. Ngaose ngantos jam pinten niki Pak Ahmad Syukur? Sampai jam 1 ya Allah. Nyemugat jam 10, mudune jam 1. Napa wonten Kiai ceramah nganti 3 jam? Wonten? Sinten niku? Oh kula. Dados niki sekalian tikus percobaan. Ya Allah, cuma nek munggah jam 10, mandape jam 1. Saya tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kaya ngapa Pak Ahmad Syukur. Ya moga-moga sing tawa amal pahalane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki sampai jam 1 Mbak Nisa. Nggih, dados nggih kepripun nggih. Ngaji kesuwen kan melas pengantene dela-dela jiwit-jiwitan. Seorang wanita dinikahi karena sugih. Tapi kalau wong wadon hanya dipilih dinikahi sebab hartanya, kok sing kakung mboten purun ibadah, mboten purun kerja, niku pun bahaya. Ketika berumah tangga kok terpentok suatu masalah, mesti sing wadon wani ngodek-kodek. Maaf, lagi luwih sugih sing lanang be. Kadang-kadang ana wong wadon wani karo sing lanang. Sengganteng-gantenge lurah kebanaran. Sekali disentak nang sing estri mesti langsung lemporo. Alhamdulillah Bu Lurah ora nyentakan. Sengganteng-gantenge Pak Komandan dijiwit setitik teng sing istri mesti langsung kisut kayak dompet bodol. Sekelas komandan. Niku sing kakung kagungan jabatan. Lah apa maning kok lebih sugih sing wadon? Sing kakung mboten purun nyambut gawe, mboten purun ngibadah, mesti ketika terbentur suatu masalah sing wadon ngomong nyelek utra. Pak, sampean kira sakaken pola. Sampean bocok renyong, kan modal kolor-kolor tok. Ya Allah ya Karim, wong lanang dikados niku akan nelangsa napa mboten, Pak? Nelangsa. Akhirnya bapak jawab, modal kolor-kolor tok tapi kan ana isine. Ya Allah ya Karim, akhirnya dina tukaran. Pramila boleh seorang lelaki memilih wanita untuk dinikahi sebab sugih, tapi jangan menjadi prioritas yang utama. Tapi utawine kok kagungan istri ora pati sugih, ora apa-apa. Wong Kanjeng Nabi ngendikaaken umpamane ora pati sugih, monggo dipilih wali jamaliha, dinikahi karena cantiknya. Bu, Ibu, cantik niku relatif. Tapi masalah cantik antara kulo kali Mbak Nisa jelas lebih ayu pengantin putri. Selenopo Mbak Nisa sampun payu. Kulo dereng. Benten malih ibune kali mumpuni jelas lebih cantik jenengan. Soalnya pun kagungan putra. Seorang wanita kok sampun garwa kagungan putra, cantiknya bukan relatif malih niku, tapi mutlak cantik zahir batin. Kemarin ada wong lanang matur, "Bu, aku nggak seneng sama wanita yang pakai bedak lipstikan, aku ora seneng." Masa wong lanang kon mangan lipstik? Maaf Pak, zaman sekarang cantik tanpa bedak, cantik nggak pakai makeup, itu perlu skincare, you know.
Ada krim pagi, krim siang, dan krim malam. Anak si matur mali mulane skincare cukup banyu wudu bae engko tuli putih. Nyong wudu kecilik ireng bae. Maka niki Mas Adi Santoso Gusti Allah ngendikaken nisa ukum harthul lakum fa'tu harsakum annasyitum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artinya istrimu adalah tempat bercocok tanammu, maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki, dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti. Bu, Ibu, kita seorang wanita, Mbak Nisa, tenggene Al-Quran ada 3 penyebutan istilah untuk perempuan. Yang pertama disebut mar'ah atau imro'ah. Mar'ah, imro'ah adalah sebutan Al-Quran untuk wanita yang sudah menikah. Yang kedua diwastani unsa. Unsa niku sebutan Al-Quran dumateng wanita untuk bisa dibedakan secara biologis antara bentuk wong lanang lan bedane bentuk karo tiyang estri, disebut unsa. Tapi yang ketiga sing paling umum gini kunisa, kangge penyebutan Al-Quran dumateng tiang estri supaya wong lanang wong wadon pun tetap menerima hak yang sama walaupun tetap seorang perempuan. Maka alhamdulillah niki Mbak Nisa sampun disebutaken teng Al-Quran. Asmane niki estu supados diberkaya Al-Quran, tapi bareng pun nikah niki imro'ah mar'ah dadi garwane Mas Adi Santoso. Ternyata kita teng Al-Quran wong wadon digambaraken sawah, kebon, ladang, tempat bercocok tanam, guys. Tapi nuwun sewu, kalau kita memang seorang wanita teng Al-Quran digambaraken sawah, ini bukan ayat untuk merendahkan derajat wong wadon. Justru tiang istri teng Al-Quran disebutkan sawah karena sawah adalah ladang untuk menghasilkan. Maka konsepnya in ahsantum li anfusikum, nandur apik insyaallah tukule bakal apik. Soale jenenge nandur mesti bakale nandur bakale ora nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Ya namanya nandur mesti bakale ngunduh. Maka semestinya nandur apik ya panene apik, nandur elek ya bakal panen elek. Tapi si nandur elek ya jangan harap bisa panen apik. Wong si lagi nandur apik be kadang-kadang seprandene. Ibu pirsa ngertos bahasa seprandene? Anu di Cilandak nggak ada bahasa seprandene ya Pak Komandan. Seprandene adalah asli bahasa Banyumasan. Jenengan Banjarnegara dados radi kirang paham seprandene kuwi apa. Saya kasih tahu. Teng Rawalong teng seprandene napa mboten? Onten, berarti niki dulure kula, alhamdulillah. Mergo Rawalong wetesi Banyumas, Mbak Nisa mesem-mesem. Ya lah barangan digawa seprandene. Seprandene niku adalah yang nandur apik be, kadang-kadang panene durung mesti apik. Saya ulang. Seprandene adalah singkatan untuk bahasa sing lagi nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Lah cara Cilacap diwastani seprandene. Kadang-kadang urung mesti niku seprandene. Yang nanam baik saja belum tentu hasilnya baik. Lah nandur hal sing buruk kok kepingin panen apik, niku kan ibarat mengharapkan kambing mengeong. Loh kambing kok mengeong? Yang semestinya kucing mengeong, kambing mengembe. Nandur apik panen apik, nandur elek ya panen elek. Semestinya memang begitu. Tapi wong nandur elek kepingin panen apik,
maka terjadilah kambing mengeong. Ya ora mungkin, nggak semestinya yang seperti itu. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong kudu di rumah. Jenenge anyar Mas Adi Santoso, namanya anyar enggalawase bakale bodol malah bosok. Namanya bahasane wong kali gondang ora pas. Lawan katane anyar ya bodol alias rusak, bosok. Namanya anyar mesti enggalawase bakal rusak. Jenenge rusak nggak harus dibuang. Rusak kan juga bisa didandani. Didandani kok mboten saged sempurna malih kados awal. Yo memper jenenge barang lama. Tapi kan nggak harus dibuang, bisa disimpen, didandani, dijaga kanthi sae. Lalu diceritani karo Pamat Syukur. Pamat Syukur niku cerita meriang wingi mandan suwe karo mandan ngeteter. Mas Adi Santoso tanglet, Pak, bapake meriang nopo? Iya kok Ki Adi Jan. Nang meriang nalangka sing rumadi. Nak barep wis mau-mahan dewek. Kowe ya arep nikah bojo Diadi. Ya ayo Pak, nek sakit digawa maring rumah sakit utawa golek tobat nang apotek. Akhire Pak Kadi Syukur jawab nagen adomo obate langka nang apotek. Nah niki sing badhe kula critakaken. Secara keilmiahan bahkan anugerah dari Allah, namanya laki-laki dipun karuniai fisik mbok nganti umur 70 tahunana. Wong lanang niku tesi aktif anu kaene. Ngomongin mandan angel genyong. Sampai umur 70 tahun, maaf, niku pun tesi aktif alat reproduksinya. Benten karo tiang istri. Soleh tiang kakung nganti umur 70 tahunana niku bisa mengalami masa pubertas lebih dari 3 kali. Benten kali tiang istri. Wong wadon memang fisiknya niku nun sewu empun dikurangi ketika lagi hamil. Maka ketika umur wong wadon 50, ya biasa wong wadon wis mureg. Nah, Cilandak nggak ada bahasa mureg. Menopause, Bu. Bisa hamil, tapi niku resikonya tinggi. Nah, disinilah kayak nopo. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong di rumah. Betul, Bu? Ya wong wadon kali gondang sekali-kali Pak dijak teng mall. Kon pada shopping semuting rebonding balancing sepuring. Sekali-kali wong wadon disenengaken kon pada cantik-cantik lebok teng salon. Kudu salon ampli. Salon kecantikan kon pada pedicure manicure. Ora sataring mall lah digawa Alfamart be seneng. Maka rumput tetangga hijau, rumput sendiri kudu di rumah. Maka ternyata yang namanya cantik niku relatif. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Niki dalile wong wadon paham kabeh. Dunia niki memang perhiasan, tapi apik-apike perhiasan adalah mar'atus salihah. Wong wadon sing mampu menyenangkan hati seorang suami. Wanita salihah niku ketika dipandang oleh suaminya mampu menyejukkan hati, mampu menyenangkan hati suami. Besok Mbak Nisa, suami pulang dari kantor, Mbak Nisa udah siap di depan pintu, sambut suami pakai senyum, kecup tangan suami, cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa maning tentara ireng-ireng lu Aswadin nemen. Jangan salah, Mbak Nisa mau cerita justru wong ireng gue akeh keunggulannya.
Sepisan keunggulane wong ireng niku tahan lama. Yang kedua anti gores, nggak gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng niku ora gampang luntur. Sing burana sing nyauring ledeki penganten. Maka Mbak Nisa ketika suami pulang dari kantor wajahnya lagi kurang ceria, maka disinilah peran wanita sholihah dipun ngendikaken, Pak, yang ngundangi ora Pak, ayang embek. Namanya orang punya karir harus sabar, kelakuannya yang baik, menjalankan tugas dengan semestinya. Sekarang belum naik pangkat nggak apa-apa, gajinya masih cilik ora apa-apa. Pratu, seatasnya Pratu apa Pak Komandan? Oh saya kira Prada. Prajurit 2 ternyata Praka, prajurit kepala. Luar biasa, barang wis Praka, seatasnya Praka apalagi Pak Komandan? Kopda, alhamdulillah. Saya juga lulusan dari Dangdut Akademi sana Indosiar, Pak. Namanya DA. Tapi tetangganya, saya bukan dangdutnya, saya aksi Indosiarnya. Berarti Cilandak itu Jakarta. Jakarta Selatan. Jadi dari tadi Pak Komandan manggut-manggut tapi nggak tahu nih bocah ngomong apa. Agak paham dikit lah, agak nyaut-nyaut. Maaf ya Pak Komandan. Kalau saya sering ngaji di Secata Gombong. Di Secata Gombong banyak prajurit-prajurit, kadang kalau habis latihan mengadakan pengajian di sana. Kemudian saya pernah diundang di Rindang 4 Diponegoro Magelang. Alhamdulillah yang ngaji juga tentara-tentara. Memang kalau lihat tentara itu rasanya hati bikin deg-deg serbu. Antuke mlaku jelek penuh dengan wibawa. Maka yang jadi tentara ingat dunia sementara. Pak Komandan yang ali-aline sakeong-keong. Tapi hari ini begitu luar biasa. Karena beliau komandan, seorang pemimpin, bukan hanya sekadar menjadi seorang atasan, tapi kersorawuh hadir di acara pernikahan bawaannya kan luar biasa Bu. Ini tahu tepuk tangan dulu dong buat Pak Komandan. Si sering pengajian dalam rangka pernikahan, yang nikah ini banyak dari keluarga besar TNI. Tapi ternyata baru kepanggih ini saya, seorang komandan yang betul-betul tidak sombong, tidak mengatasnamakan jabatan derajat pangkatnya, bahkan rawuh beserta ibu. Mudah-mudahan diberkahi keluarga Bapak dan mudah-mudahan dijadikan putra-putrinya soleh-solehah. Segala hajat Pak Komandan ST itu diijabah, mudah-mudahan esok naik pangkat plus naik gajinya. Amin Allahumma. Yang jadi tentara ingat dunia sementara, sing dadi lurah rajin ibadah. Pak Lurah sampun kepanggih sering kalian Pak Lurah, alhamdulillah. Saya di Kaligondang kalau nggak salah udah 2 kali ini. Leres nggih? Nggih, sengien nggih wekdal almarhumah Tesi Sugeng. Malah almarhumah nggih ngucap kali Pak Abdul Syukur, Pak Abdul Syukur, Pak Ahmad Syukur, almarhumah ngendika, Papa, besok kalau anak kita yang nomor 2 saestu payu rabi, tolong Pak ngesuk ngundang Mumpuni. Lah Pak Ahmad Syukur kan lama di Jakarta. Pak Ahmad Syukur terus tanya kan, hah Mumpuni? Mumpuni siapa mah? Oh, Mumpuni kue Pak, bocah cilik ireng sing untune merongos. Nah, Mumpuni wis pernah ngaji sering nang Kebanaran, tapi nyong rasane ati kepingin banget ngundang Mumpuni supaya melu pengajian nang kene. Kue nazar apa udu Pak, kono kepinginan tok. Bapaknya ya kudu ngerti. Nazar niku adalah janji ucapan yang ketika dilaksanakan harus membawa manfaat, membawa maslahah, membawa keberkahan. Lah pengajian ya juga apik Pak, tapi nyong ora nazar, mung kepingin tok.
nek rezekine akeh umure nyong panjang tulung ya Pak ngundang mumpuni. Tapi Gusti Allah langkung sayang kalian almarhumah nggih menika Ibu Arti. Insyaallah dinten niki Bu Arti almarhumah pun derek rawuh wonten mriki. Raos seneng, raos bangga, putrane ganteng gagah. Malah almarhumah kagungan putri malih niki. Maka fa insyaallah dengan panjenengan rawuh wonten mriki, mudah-mudahan almarhumah wonten ing alam barzah saestu dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun gampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten ing swarganipun Allah. Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wali walidayya wal mu'minina amin. Maka J Mas Adi Santoso betul napa-napa seorang tentara nangis ora apa-apa karena namanya seorang perempuan ketika belum dinikah surganya adalah di bawah telapak kaki ibu. Tapi seorang suami walaupun sampun menikah tetap surganya adalah di bawah telapak kaki ibu. Benten kali tiang istri ketika sudah dinikah pun pindah surganya. Kata insyaallah Mas Adi beliau almarhumah wonten alam barzah bangga bersani panjenengan tanggung jawab sebagai seorang anak, tanggung jawab seorang laki-laki. Maka hadiah terindah untuk orang-orang yang sudah di alam barzah adalah bacaan Al-Quran. Setiap habis sholat wis dongakna awake dhewe, dongaaken keluargi, dongaaken istri sak dzurriah keturunan. Jangan lupa hadiah Fatihah ora ketang sepisan saben bar sholat supados wonten ing alam barzah estestu dipun paringi swarga oleh ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih dados mrebes milih kabeh niki Mas. Warga meriksani jenengan begitu tabah. Kenapa-napa tentara boleh nangis ya Pak Komandan? Boleh nangis, nggak apa-apa. Niki yang namanya hidup tetap pulau panjenengan sedoyo. Mengapa malih keteleran seorang ibu Pak Ahmad syukur malah begitu tabahnya luar biasa. Walaupun obatnya langkah tengah potek nih Pak Ahmad syukur. Sampai terkadang maaf nih tiang sepuh namanya tiang kakung nopo malih. Wau kula sampun cerita kalau memang sampai 70 tahun saja masih mengalami masa pubertas nganti 3 kali bahkan lebih, maka terkadang nek tiang sepuh sedo kadang-kadang anaknya sing mboten ikhlas. Bapak arep nikah maning tapi anaknya janji, "Pak, aja bojo maning wis tua." Ada yang ngucap begitu padahal obatnya langka. Aja bojo maning nyumo dadi anak tiri, ada yang ngucap begitu. Tapi ya niku sedaya privasi, silahkan kangge keluarga bagaimana. Yang terpenting sakniki pinanganten kakung ugi pinanganten istri sampun estu-estu bangun rumah tangga. Kantun dongaaken Pak Ahmad syukur ugi dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, estu-estu manfaat ugi maslahah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini yakin ngajinya sampai jam 1 siang? Betul? Ibu kuat? Ibune kuat? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu nih. Seorang wanita dinikahi karena 4 perkara. Yang pertama, 5 liha. Nek ora pati sugih, monggo wali jamaliha. Maaf, walaupun rapati sugih jur ora pati ayu ya sedeng-sedeng saja, tapi monggo pilihlah wali hasabiha karena keturunannya. Mula wonten bahasa buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Cilandak ada bahasa begitu tuh. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak ahli ibadah, ibune pinter ngaji, insya Allah anaknya santri. Allahumma. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi ada juga buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet.
buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi ada juga yang unik, buah pakai preman, buah pakai maling, buah pakai bencoleng, anaknya jadi ustad. Wonten apa mboten? Itu dinamakan buah jatuh gelundungnya jauh. Gelundung itu tiba terus nguil-nguil. Bahasa Cilandak apa tuh? Tiba terus nguil-nguil. Gelundung sama Bu Komandan? Sama. Gelundung. Gelinding? Apa bedanya gelinding karo gelundung? Mungkin kalau gelinding yang jatuh barangnya kecil, tapi kalau gelundung yang jatuh bendanya gede. Dan niki harap milih barang sing cilik apa barang sing gede? Oh sing gede. Buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakai ahli ibadah, salate ora ketinggalan. Anake maling, bencoleng, gentro, lodong. Diperintah sholat bantah delingaken senenge jaweli sampai-sampai durhaka durjana maaf udah bajingan tengik. Maka dari zaman dulu udah ada seperti itu kejadian. Sing kudune alim banget kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Wong ayahnya seorang nabi. Tapi Kan'an anak kandungnya malah dengan sengaja di hadapan ayahnya sendiri dia nolak dadi wong Islam, malah kembulane sengaja karo wong kafir. Sing kudune sholihah banget garwane Nabi Lut alaihi salam karena suaminya seorang nabi. Tapi ternyata dengan sengaja istrinya Nabi Lut kembulane karo kaum LGBT menolak dadi wong Islam sing bener. Tapi ana juga tenggene Islam, salah satu wanita Islam yang kuat namanya Asyah, garwane Firaun. Firaun niku sak kafir-kafire wong, nembe diparingi sugih setitik ngakuni Tuhan. Tapi zaman sekarang pun banyak orang sombonge ngungkuli Firaun, nembe dadi anake jenderal sampai wani gentak-gentak karo wong tua. Ku nembe dadi anake jenderal, urung dadi anake Fir'aun. Maaf, berarti kan logikanya begitu. Baru jadi anak jenderal baru semakean, lah pemaning dadi anake Fir'aun, berarti kan bisa sombongin ngungkuli Fir'aun. Maka anehnya Gusti Allah niku wis ngersakaken bojone kafir sekafir-kafire wong. Sampai-sampai diparingi rezeki setitik ngakune Tuhan. Sampai matinya si Firaun tetep dheweke kepengin ngucap la ilaha illallah, tapi ngucapnya cuma la ilaha tok. Artinya malah orang nana Gusti Allah ngendikane Firaun. Kafir sak matine. Tapi ternyata punya istri namanya Asyah. Waktu lagi sholat niki Masya Allah piyambake niki dinten gone iman karo Gusti Allah, gone takwa kali Gusti Allah niki digoda dengan ujian yang berat, niku sampai dihukum kali Firaun. Memang udah dari zaman dulu wis ana kejadian. Buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakai ratau ngibadah tapi anaknya dadi ustad karena ternyata hidayah turunnya kepada si anak. Anak gak mau mengikuti jejak orang tua yang salah. Tapi wonten buah jatuh gelundungnya jauh. Buah pakai ahli ibadah tapi anaknya nakale luar biasa. Sampai-sampai tiang sepuh niku dina-dina nampak laporan dari masyarakat. Pak Haji kayak anaknya mabuk maning dolanan teplek. Astagfirullahaladzim. Gone judi nang endi Mas? Nang kono. Tapi yang krungu jere gone dolanan teplek gone judi menang. Alhamdulillah. Buah jatuh gelundungnya jauh. Maka memilih seorang wanita walaupun maaf bukan dari turunan ningrat, bukan turunan dari pejabat, bukan dari turunan PNS, tapi minimal tiang sepuh paham agama, insya Allah berarti putrine adalah orang-orang yang dididik dengan agama. Umpamane milih wong wadon rapati sugih, ora pati ayu, dari keturunan ya kalangan biasa-biasa saja, ndak apa-apa.
Karena yang paling penting dari syarat Kanjeng Nabi menyebutkan yang keempat, wanita dinikahi paling penting walidiniha, karena agamanya. Kalau seorang wanita paham agama, minimal dididik dadi wong wadon salehah kuwi manut. Soale maaf non sewu, anggerana wong wadon ya ayu ya pinter ya anake wong sugih, golek duwite lancar, keturunane wong keluarga apik sampai kuat, itu makhluk langka guys. Soalnya gerakake wong wadon ya pinter golek duit ya pinter agamane, kuat imane, sampai keturunan wong apik agamane kuat niku akeh. Maka Pak Lurah ditawani kon bojo siji maningane nu gelem banget. Tadi kan Pak Lurah punya prinsip, walaupun istrinya cuma satu, di rumah jadi wong wadon solehah, insya Allah malah mengantarkan tenggene rumah tangga yang menuju sorga. Amin Allahumma. Maka Kanjeng Nabi mengatakan tujuan orang menikah yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Namanya orang menikah mempunyai itu tujuan memenuhi kebutuhan naluri. Sebab laki-laki punya rasa cinta kepada seorang perempuan, wong wadon juga punya rasa cinta kali tiang kakung. Niku namanya normal. Normal. Karena zaman sekarang maaf banyak wong orang normal bu. Wong orang normal zaman sekarang ada penyakit namanya LGBT, lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Maaf, lesbian itu penyakit seksual menyimpang, wong wadon demenan karo wong wadon. Ada lagi penyakit namanya gay, maaf, wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Ini penyakit udah dari zamannya Nabi Lut. Kaumnya Nabi Lut wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon. Apa azabnya? Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Maka kalau di zaman kita ini ada penyakit seksual menyimpang, wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon, berarti derajat kita manusia lebih asor ketimbang hewan. Hewan saja bisa membedakan mana laki, mana perempuan. Contohnya pitik. Orang anak ceritanya pitik jago demen karo pitik jago. Langgere jago demenan karo jago, ngesuk 2022 enduk larang regane. Misalnya babone bingung siapa sing arep mendogi. Maka hari ini Mas Adi Santoso, Mbak Firda Anissa adalah sebagai bentuk salah satu tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Maka Nabi mengatakan pondasi orang membangun rumah tangga yang kuat, pondasi yang pertama dibangun tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Tuh Mas Adi Santoso, ingat kemarin di Rawalo tenggene daleme Mbak Anissa, panjenengan sudah membaca sirah taklik. Sirah taklik nggih Pak Lurah? Pak Lurah masih ingat sirah taklik napa mboten Pak Lurah? Masih. Lurah dilawan. Kemarin Pak Lurah, Mas Adi Santoso wonten kediamanipun Bobo Ahmad Sodikin. Menika Mas Adi Santoso setelah ijab kabul akid nikah telah membaca sirah taklik. Bacanya begini. Sesudah akad nikah, saya atas nama Adi Santoso bin Bapak Ahmad Syukur berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Firda Anissa binti Bapak Ahmad Sodikin dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya,
dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho, mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat, uang pengganti sebesar 10.000 rupiah, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Rawalo, Kamis 9 Desember 2021, tertanda wok Adi Santoso. Tuh Mas Adi udah wok nih tanda tangan. Berarti Mas Adi Santoso sudah berjanji akan mendidik, melindungi. Tuh kan jadi salah. Tapi memang harus melindungi. Itu salah satu kewajiban seorang suami kepada seorang istri. Oh ya, Pak Tentara rawuh lagi nih. Bawa pistol apa enggak nih Pak Tentara nih? Ya Allah. Gara-gara disinggung langsung kesandung karpet nih Pak Tentara. Alhamdulillah. Ini betulan ngajinya sampai jam 1 siang Pak Syukur. Betul. Ya Allah, sampai jam 1 siang ya. Soalnya ini ngajinya ST itu kudu diatur waktunya, tapi ya nggak apa-apa lah. Sesampainya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Lanjut dulu. Seorang suami telah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi istrinya dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Jadi nanti kalau Mas Adi Santoso lagi berangkat ke kantor, nang dalan anak gadis ireng manis, irungnya mincis, rambutnya tipis, meringis aja digubris, waja'ala bainakum mawaddatan warahmah, adem ayam tentrem karo bojone dewek. Maka kemarin sudah ijab kabul akid nikah, maka alhamdulillah pondasi yang pertama dibangun adalah tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Itu yang pertama. Yang kedua kata Nabi, Bu, halo, assalamualaikum. Pondasi orang membangun rumah tangga pertama tahabbub, saling cinta. Yang kedua ta'awun. Ta'awun artinya saling kerjasama, saling pengertian. Kata Nabi, kun kaliyadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga contohlah guyup rukunya tangan, jangan sampai macam kuping. Kenapa? Kanjeng Nabi menggambarkan keguyup rukunan suami istri seperti tangan, karena tangan kanan, tangan kiri walaupun beda, kompaknya luar biasa. Yang kedua, selain kompak, guyup rukun, tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalih mundur ke belakang. Itu Pak Tentara tadi lewat kan, gerak jalan kelihatan indah. Soalnya apa? Tangannya gone limpian gelem gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalih mundur ke belakang. Yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalih mundur ke belakang. Bulannya ketinggal indah. Tapi coba nanti ibu pulang ngaji, astone rageleman nasi ngalah, maju bareng. Kayak vampir bu, ora kewas. Suami istri digambarkan Kanjeng Nabi kon koyo tangan. Tangan kanan di depan, tangan kiri di belakang. Suami kerja, wong wadon teng dalem. Yang istri di rumah ngapain? Sholat sunnah, tadarus Quran, macak sholawat, ngurumat awak, didik anak, masak enak. Maka dibalik suami sukses pasti ada istri yang luar biasa. Betul Pak Komandan? Ada cerita nih. Ada sayembara dapat hadiah 1 miliar rupiah. Tapi syaratnya harus ikut sayembara, ikut lomba, ikut pertandingan nyemplung belumbang. Belumbang bukan sembarang belumbang, belumbang isi buaya. Pengumumannya berlangsung 1 bulan. Setelah sangali kurtina berlalu, orang nana sing daftar babar belas. Lah iya siapa sing ngarep nyemplung belumbang isi buaya? Sampai hari H tetap nggak ada yang ngedaftar. Sampai jam 12 siang tetap gak ada yang ngedaftar. Akhirnya jam 1 panitia menutup pengumuman, dihitung mundur 10, 9, 8. Ternyata anak sing nyemplung maring belumbang isi buaya mak jegur. Menambung lanang bapak-bapak ya seusia Pak Komandan lah. Ngulangi sekuat tenaga,
dikeproki, didukung, disemangati, ternyata sampai di tanggulnya empang selamat, orang kecatek baya babar belas. Wong pada bertanya-tanya, nih orang amalannya apa? Mesti kidongane dawa-dawa. Genah nyemplung blumbang isi bayar kecatek babar belas. Akhirnya dialah sang pemenang, berhak naik ke atas podium menerima duit hadiah 1 miliar rupiah. Tapi ketika dia mau menerima, sang pemenang bilang, stop, aja gugupan duit 1 miliar diwek nanyong. Emang kenapa, Pak? Saya mau tanya, kimiki nyong nyemplung aring blumbang, siapa sing jejak nyong Kang Buri? Bisa nanya nyemplung kena sing jejak nyong. Ayo siapa guys sing jejak aku? Gak ada yang mau jawab. Sampai itu habis waktu, ternyata sang pemenang bilang, ya wis ke, merga orang ana sing aku sapan jejak nyong Kang Buri. Saya duitnya 1 miliar hadiah. Arep ora tek tampani kabeh. 500 juta tek saku kantongi dewek. Tapi sing 500 miliarnya saya kasihkan kepada sing jujur miki sapan jejak nyong Kang Buri. Barang begitu ngerti, hadiah 500 juta ana sing ngacung. Jebule sing ngacung bojone dheweke. Artinya dibalik suami yang sukses pasti ada seorang istri sing gelem jejak bojone. Maka ketika suami di depan, istri di belakang, wong wadon salat sunat, tadarus Quran, maca sholawat ngrumat awak. Ketika laki-laki di sana lagi nyambut gawe, estes itu memang ora kewenangan sing wadon, tapi sing lanang nangkana kong lirik wong wadon liya, wong wadon nang omah kerasa. Karena apa? Wong wadon instingnya kuat. Ada sembarangan. Soalnya apa? Wong wadon nang omah prihatin. Dulu ada seorang perempuan protes sama Kanjeng Nabi. Ya Rasul, aku protes ngene dadi wong wadon. Masa wong lanang kerja namanya ibadah, mangkat perang namanya jihad, mati di medan perang namanya mati syahid. Apa ku wong wadon? Masa cuma rekat-rekat rumah, ngopeni bocah asa-asa mbek gerabang ngumbai pakaian bocah sekolah, barang kesel sayang bengi kon melumah. Rap terima aku nih dadi wong wadon. Ada wanita bilang begitu. Tapi Kanjeng Nabi jawab, oh Bu, namanya jadi istri itu luar biasa. Gak usah mangkat kerja, gak usah ikut perang. Namanya istri bikin senyum di pipi, di mulutnya seorang laki-laki, gawe seneng hatine wong lanang. Maka kelak di akhirat masuk surga dari pintu manapun, silahkan kari milih. Masya Allah. Ibune nyuci 1 celana suami, ganjarane 1000. Padahal tiap hari ibu nyuci celanane bapaknya sedina nganti 17. Berarti tiap hari pahalane 17.000. Vanessa besok kalau baju sendiri, baju anak bolehlah dicuci di mesin cuci. Tapi kalau baju suami, tangan sendiri yang nyuci. Tapi sambil istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ya ketimbang gue nyuci sambil gerenyem malah dosa. Mbak katok kurang direnyem, katok kotor kabeh. Sampai ganti kotor maning jadi orang apa ada pengertian orang. Awe duit mau sakit kurang ngerti apa sih, rinso larang, listrik mudah, menang-menang minyak goreng ya larang banget. Lombok maning pundak bocara pada sekolah, malah sore sekolah nang omah kuota ke pirang-pirang boros entek. Wong lanang ora pada pengertian, katok kotor bae kaya iki angger-angger nyemtosa. Sing ikhlas nyucinya sambil istighfar Mbak Nisa. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Masak sambil istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Nyambel jangan ketinggalan istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Malam anak mau tidur, biar tidurnya tenang gak ngimpi jelek, dilus-lus sambil istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Anak udah tidur, giliran bapak ke astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20.
Berarti sehari udah istighfar berapa kali? 100 namanya istianah fil ibadah. Ternyata rumah tangga isinya ibadah tok, mbah katok dimetu pahalane. Menjenengan udah punya suami lah, mumpuni ngubah katoknya siapa? Sampai lecet-lecet nggak keluar pahalanya. Maka digambarkan tangan. Ketika tangan kanan ke belakang, boleh tangan kiri maju ke depan. Mbak Nisa, ini titelnya SPD. Berarti seorang guru ya Mbak Nisa. Alhamdulillah. Sekarang ngasto di SMP, di SD, di SMA. Alhamdulillah. Maka Mas Adi Santoso pun harus paham, wanita karir itu bukan hanya sekedar berkarir di luar. Namanya ibu rumah tangga juga disebut wanita karir. Maka seorang laki-laki pun paham nopo malih wis disekolaken kali tiang sepuh Mbak Nisa. Maka Mbak Nisa punya karir, maka mangke persetujuan. Boleh hitam di atas putih. Boleh es itu kerja apa mboten? Soalnya zaman sekarang terkadang banyak wong lanang tersinggung kalau sing wadon kerja jadi wanita karir. Tapi kan bisa dimusyawarahkan sesarengan. Maka pondasinya udah tahabuk, ta'awun, juga tasyawur, saling bermusyawarah supaya tidak terjadi salah paham. Digambarkan oleh Kanjeng Nabi, suami istri kon kaya tangan, kompak, guyub rukun. Tangan kanan gatel, orang mawi diperintah tangan kiri ngukuri sing kiri kanan. Sekondure yang kiri kecokot lemut, orang diperintah yang kanan ngukuri sing kiri. Kumpama tangan kanan kiri gatel bareng, ya Allah, gelem kukur-kukuran. Indah banget suami istri itu. Suami pulang dari kantor, kok ternyata istri di rumah lagi masak. Maka Mas Adi ora ketang maring dapur, melung rajang lombok apa ngerajang bawang. Tentara pun pinter-pinter masak. Ngone ngerajang lombok karo ngerajang bawang karo ndulit Sadi. Ndulit sambel, kesalah paham, senyumnya mencurigakan. Sewang sule, suami karirnya betul-betul sedang meningkat. Maka mungkin ketika lagi LDR-an, karena memang pasti yang namanya tentara harus bertugas, betul Pak Komandan? Maka istri juga harus pengertian, sabar menunggu. Nang ngumah teng dalam tiap istri direwangi gone zikir, gone solawat, direwangi gone puasa, supaya karir suami pun berkaih kepada keluarga. Amin Allahumma. Nah kompak, guyup rukun. Yang ketiga, Nabi menggambarkan guyup rukunnya seorang suami istri kon kaya tangan. Karena tangan kanan, tangan kiri tahu tugas dan kewajibannya. Tangan kanan tugasnya gue barang saya, jabatan tangan, ngasih barang, acung-acung, sopannya pakai tangan kanan. Tapi lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri bagiannya servis, maaf bagiannya pembersihan. Tapi jangan salah, walaupun tangan kanan ini tugasnya barang sing saya, tangan kiri bahkan maaf tugasnya cleaning service, ternyata tangan kanan sayang banget tambah tangan kiri. Buktinya kan nih, tangan kanan yang kerja, tangan kanan dapat duit, tangan kanan beli gelang yang pakai tangan kiri. Untung bukan gelang emas ya Allah. Kalau gelang emas pasti ya jadi repot kabarnya, mumpuni kiai pamer. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang dapat duit, tangan kanan beli jam yang pakai tangan kiri. Nggak pernah pada jiwit-jiwitan. Orang pernah tangan kanan kiri pada bertengkar gara-gara beta tugas. Enggak, suami istri begitu. Nih, yang deleng wong lanang kali gondang, kok langkah sing melawes temen ya. Dibulen dinan-dinan nang sawah. Betul loh, di belakang nang karangan semua orang persis pas gue. Tapi dalam wong wadone ya Allah ayu banget. Ngecelakan lanci pakai celurit Madura. Nek gincuan kan dari peluhan. Jenengan baju pitu lemari bu, kondangan seragamnya anak dewek, warna sepatu udah dimodif sama baju yang matching sama klambi warnane, urung jilbabe karo brose, urung karo tase, brose puter ngene haring buri, gubet haring gulu. Buat kondangan aja ada seragamnya.
Sampai-sampai muslimatan ana seragame fatayatan ana seragame yasinan marhabanan dibaan ana seragame dewek. Sampai-sampai jemput anaknya mau sekolah gawe seragam senam ya ana seragame dewek. Sampai-sampai ngerumpit digawe ana seragam. Baju wong wadon pitung lemari. Deleng wong lanang kuwi nrimakna banget. Kawit 2017. Klambine sing go hajatan, go kondangan, go takziah, go jumatan, go RT sampai adol pitik karing pasar klambine siji kuwe bae kuwi gambar partai. Si manten mending gambar partai, kadang-kadang gambar obat semprot. Enggak pada protes, beda karo wong wadon. Masya Allah. Maka ini digambarkan kon kaya tangan, enggak pernah bapake sampai ngeresula. Padahal wong lanang sing kerja, wong lanang sing nyambut gawe, sing nganggo emas, sing nganggo gelang, sing nganggo kalung, sing wadon. Iki kon kaya tangan, kun kal yadain wala takun kal udhunain. Aja kayak kuping. Kuping kanan, kuping kiri perek tapi ora pernah akur. Nyatane kuping kiri gatel, sing tengen ra gelem ngukuri. Kuping kiri, kuping tengen ora pernah akur, sebelah madhep nengen, sebelah madhep ngiwe, tina-tina dubokong. Kuping kiri anting-antingan, yang kanan minta anting-antingan, yang kiri 3 gram, sing tengen jaluk 3 gram. Langgar suami istri kaya tangan, nggak pernah kepeduk yang namanya guyub rukun. Maka tujuan orang menikah yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah, memenuhi kebutuhan naluri. Yang kedua kasratu an-nasl, yaitu seorang wong suami istri berumah tangga punya tujuan kasratu an-nasl, kepingin duwe anak, kepingin duwe keturunan, meneruskan darahnya, meneruskan generasinya. Maaf, niki saya sampaikan memang agak pahit ini. Saya sampaikan di kalangan milenial ada virus yang lebih berbahaya ketimbang virus corona, yaitu anak-anak muda zaman sekarang sedang dijejali dengan faham free child. Free child itu adalah anak laki-laki perempuan saling mencintai, kemudian menikah, sah menurut agama, sah menurut pemerintah. Tapi setelah menikah mereka berdua punya kesepakatan gak mau punya anak, walaupun tetap melakukan hubungan intim, tetap melakukan hubungan jima, tapi punya kesepakatan gak mau punya anak. Ini maaf, hampir sebabnya itu masuk logika. Katanya kalau sudah mempunyai anak, khawatirnya ini ngesek-ngesek idunya. Jadi kakek anak ngesek-ngesek idunya. Indonesia udah padat penduduk, kelima terpadat sedunia. Maka katanya kalau punya anak khawatir idunya kita tambah sesek. Itu yang pertama. Yang kedua, hampir masuk logika. Karena kian boke punya anak khawatir mbok orang bisa ngempani. Jarene semakin hari semakin mahal yang namanya gaya hidup. Sampai-sampai biaya sekolah guys, dia ora kerasa. Si PAUD durung kerasa, jarene tekan SMP SMA. Ku luar biasa, kuatir mbok ora bisa ngempani. Ini maaf, banyak kalangan kita zaman seniki sampai ora kabeh anake 5, alhamdulillah urip dadi menungsa kabeh. Makanya jadi bebek. Nah zaman dulu malah zamannya pacek klik kurung makmur kados zaman seniki malah. Tapi zaman sengin anaknya selusin nanti tekan rolas, punjul nanti telulas, alhamdulillah walaupun mau panganane godokan budin, mangane oyek, kintil, krekel, sampai sama mangane mangan godokan ganyong, alhamdulillah jadi komandan, jadi lurah. Maka kalau ada orang punya prinsip duwe anak khawatir orang bisa ngempani, maaf, termasuk ngenyek, menghina, ngecek karo Gusti Allah. Allah ngasih rejeki sama hambanya niku sajak dari lahir wis anak takrane masing-masing, boten mungkin tertukar. Bahkan isi alam jagat raya niki nggo ngempani 3 kali lipat penduduk nang bumi lewi-lewi ya. Ngendikane Allah. Ya memang kita niki kudu betul-betul irit, kudu bisa disiplin ngatur. Tapi yo masa sampai orang gelem duwe anak niki arane ngenyek karo Gusti Allah. Sampai-sampai wong kok duwe
orang kepingin dua anak, bahkan punya prinsip setelah nikah gak mau punya keturunan, ibarat numpak bis tapi orang ngerti tujuannya arep paring ngendi. Wis numpak grok tapi bisa ya ora gelem jalan, plus orang ngerti tujuan, lah mumet niki. Maka hari ini salah satu tanda-tanda kekuasaan dari Allah adalah ketika Mas Adi Susanto mengkhidbah menika Mbak Nisa tadi. Oh ya kelalen. Kalau sing arep ngamplop malah kelalen. Adi Santoso kalian Mbak Firda Anissa adalah tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Maka kasratu an-nasl, tujuan yang kedua ingin memiliki generasi, ingin meneruskan darahnya. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan, Mas Adi Santoso, Mbak Firda Anissa, ketika seorang suami istri halal menurut agama dan pemerintah, tetap harus tahu adabnya, tahu waktu. Yang pertama, walaupun sudah halal melaksanakan hubungan jima, hubungan intim, tetap ngerti tanggal waktu. Tentu hari tasrek nggak boleh, tapi Imam Al-Ghazali nambahi, khusus kalau hari Ayyamul Bid, tanggal 15 khususnya, maka seorang suami istri diusahakan jangan sampai campur. Si perempuan lagi kotor, diinteni bersih disit, dienteni nganti betul-betul suci, dene sak zuriat keturunannya pun ya bersih, boten kecampuran hal sing kotor. Wong lanang pun ya kudu bersih. Kalau sing wadon bersih, tiang kakung juga bersih. Bapaknya lagi tindakan kepingin pipis, ya masuk ke rest area, aja dicempet-cempet awit randu. Ini wong lanang ya. Sekarang Menteri Erick Thohir niku menggratiskan yang namanya kamar mandi toilet rest area. Umpamane bayar 2.000 kan ra apa-apa, sing penting bersih, aja dicempet nang wit randu. Supir-supir truk barang tak ngerti. Kebelet pipis, dume kebelet pipis cempet naring ban roda. Jenengan sing pipis sing kotor sing wadon. Ih, nyong gemes rasane. Ibu-ibu juga kasih tahu sama suami, aja sampai pipis sembarangan. Nek anggar pipis sembarangan, berarti kan nun sewu niki ora wawit. Nek ora wawit berarti kan sangune mau ngobat, mau obat abit nato. Maaf, saya menyampaikan bukan jorok, bukan kotor, bukan kasar. Niki itu kangge pengertosan bab toharoh pun kita kudu ngerti. Bab bersuci kita kudu paham. Karena untuk melakoni syariat, bab bersuci ya kudu ngerti. Maka kenapa yang namanya di dalam Islam pun dianjurkan setelah menikah, syukur bisa damel omah dewek, kagungan rumah sendiri. Soalnya terkadang jenis pengantin anyar pamat syukur arep dela-deladus kan ra kepenak. Sok-isuk kapan sedurunge subuh wis kasih keramas kan ra kepenak karo mertua. Wingi ana kejadian Mas Adi Santoso, Mbak Nisa, tanggane kula pengantin anyar kejadiane ya gue bengi pas malam pertama pengantin wadon ngomong karo sing kakung, "Mas, aja turu gasik. Yang kepingin mbokaki kado." "Oh ya wis buka kado." Jam 1:30 mbokaki kado. Bareng buka kado ternyata dibuka kadone sepatu. Akhirnya dijajal lang pengantin wadon. Tiba-tiba pengantin wadon ngomong, "Mas, lagi dening kok sesek." "Lah kok sing semur bapake?" "Iya dek, malam pertama pancen sesek." Lah kan jadi salah paham. Maka ngenjing niki Pak Ahmad syukur nginep anggone dulure disit. Beneran ganggu pengantene. Maka Mas Adi Santoso, Mbak Firda niki kedah paham. Yang pertama nggak boleh nyalai waktu, yang kedua ada adab tata keramanya. Pertama mandi dulu Mas Adi Santoso, adus ribet dan bersih tur seger. Habis mandi wudu sholat sunnah supaya badannya bersih steril. Habis wudu sholat sunnah 2 rakaat mawon, terus pakai wewangian. Habis pakai wewangian tadarus Quran sejus utawi 2 juz menapun kata-kata. Apa? Kesuwen. Kan pengantin nyari Mas Adi Santoso karo Mbak Firda ngapain Pak Lin Mas sing ora sabaran.
kesuwen niki adab supaya anak-anaknya soleh solihah, mandi wudu sholat sunnah pakai wangian tadarus Quran orang ketang seain lah seruku habis tadarus Quran baca sholawat ping 1500 bulannya dicicil kitisuk dan bengi uli 1500 zikirnya tambah juga 1500 parmaca zikir sholawat uli 3000 akhirnya ora sida kebablasan subuh tekan isuk tapi yang ngerti lakoni Mbak Nisa insyaallah putra putri soleh solehah tapi ya pancen jarang Bu sing bisa ngelakoni kayak gue tapi kayaknya Rama Biungin nyong bisa ngelakoni kayak gue mulai metune kayak nyong ya gue. Maka kalau suami sudah dalam keadaan darurat itu apa ya wisara kanti niku ya orang sabar dalam bondrong kayak wedhus arep babaran bae bandreng kalau suami tapi bahasanya kan bandreng ya nyamanut berapa lah. Kalau suami sudah dalam keadaan wisara kanti alias bandreng gue wisara sabar ya baca Fatihah nggak apa-apa Mas Adi nguneng gue tadi melu geget baca Fatihahnya yang runtut tuh Mbak Nisa dari Bismillah alhamdulillah sampai walbalin amin di samping Fatihah ada doa khususnya Mas Adi Santoso udah bisa doanya apa belum? Udah urung ternyata Mas Adi Santoso empun saged dongane tentu dibekali ilmu karo Pak Ahmad Syukur terima kasih Pak Ahmad Syukur putra niat tentara pinter agamane mok Mas Adi Santoso lalen tek elingna doa mendekati istrinya Bismillahirrahmanirrahim Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Kalau Mas Adi udah doa begitu, Mas Adi tinggal gacrok beres urusannya. Doa itu tadi tujuannya Mas Adi pertama supaya waktu lagi gacrok enggak digoda setan. Setara bakalan doyan dedeme trandulit mampir nyiplat raklet gandora condong banaspati ilu-ilur pada melis semingkir kabeh rawe rantas malang putung dongane wis tuntas Mbak Nisan jaluk diambung iya. Yang kedua tujuan doa ini kumake niki sak guriah keturunan putra putrine pun rezekine tidak kecampuran setan. Karena apa? Sampun ditongani rumiyin. Maka alhamdulillah rawuh panjenengan hari ini dimohon oleh Bapak Ahmad Syukur ugi Bapak Ahmad Sodikin estu paring doa restu kangge pinanganten sarimbit. Matur sembah sun sangat para masyayikh kita, para sesepuh kita, Bapak Komandan, bahkan Bapak Lurah inggih derek rawuh lan terutama doa saking panjenengan dadosaken Mas Adi Santoso Mbak Firda Anissa menjadi keluarga yang mawaddah warahmah wasakinah dados keluarga ingkang ahlul ibadah keluarga ingkang ahlul jannah dipun paringi dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah. Bapak Ahmad Syukur ugi keluarga besar Bapak Ahmad Sodikin kaparingan sehat panjang yuswa dipun tetepaken imane dipun tetepaken islame dipun tambahi ihsane kula panjenengan sedaya ugi terhindar dari segala wabah musibah kaparingan umur ingkang manfaat ingkang barokah dados keluarga ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa saged husnul khatimah amin Allahumma kula sun kanthi nenggo gangsal menit malih awit samangke doa badhe dipun imami kaliyan Rama Kiai kagem rasa takdim kula santri dumateng Kiai kula dereng wonten mimpin doa nuwun sewu Kiai saestu margi dalem getesi santri dalem getesi ta'alum tenggene pondok pesantren dados justru dalem nyuwun siadah doa berkah ilmu saking para tokoh ulama wonten ing tlatah desa Kebanaran menika. Yang pertama tentu matur sembah sun Bapak Mas Syukur sakeluargi, matur sembah sun Mas Adi Santoso ugi Mbak Firda Anissa lan Bapak Komandan
kang langsung hadir saking Cilandak Jakarta Selatan dumugi wonten mriki. Terima kasih Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Kebenaran. Mudah-mudahan panjenengan sedaya sak mangke sak sampunipun dibar doa dugi dalem kanthi rahayu wilujeng widodo nirkali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Saking kala saestu sedaya kalebati lagi pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya Romo Kiai dipun suwuni nderek mengimami doa pangasanten menika. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.